ñukanchik mama parterakunata kaypi charishpa kanakunchik. Mashi María Chalán, payka ñawpaman pushak mashimi kapan kay tantanakuyta. Mashi María, riksichishpa alli kapanchikman kunan kay pachakupika yurakukunata rikushpa kanakunchik, nachu? Ima yurakukunatata charipanchik, imapak hampikukunawanta kapanchik? Ña, compañerita, ñukapa riksipi, ñuka mamitakuna riksichishkakuta, ñuka papitukuna imashna hampishpa shamushka, kuyaykupi, shinallata partopak, shina tukuy rikushkakutaka ñuka uchilla kaymanta maypika famarishpaka na parlani, cierto, ñuka papito, abuelitukuna tukuy yachashka kaymanta ñukaka por paso hapishkani, kay ukunapi rikushkapika, kay jicamakuwan, ñukanchikpa yana mashuwakuwanka prostatapak nishpa shina rikuchishkaku shina hampimushpa shamupani, nachu. Shinallata ñukanchik prostata nanaykunapa, infección warmikunapa, como que secreción blancokukuna shamukun nipanchik, chashnakukunapami chaypaka como que arrayán yuraku, tifo negroku, wasillakukuna churashpa, kaykukunapika yanushpa, 5 minutokuta timpuchishpa, ñukanchik warmikukunaman, karikukunaman upyachishpa, como que miel de abejakukunawan batichishpa upyachina kapan, nachu, ashalla linazakuta churashpa. Chay hampikukunapi rikushka ñukanchik warmi gentekunaka ninanta chirikunata charipanchik, chiri nanaykunata, íntima partekupi inflamación, chaykunapami kay yurakukunaka kay wakinpika lastimarishka ñukanchikpa cuello de úterokukuna, ima kashpa kan, kayka, chayka mushkira yurakukunawan tantachishpa, 5 minutokuta timpuchishpaka, rupakllakuta mayllashunkupi, chishiku, kimsa viajeta upyashpa kaypi kutin chaykukunataka, inflamaciontaka tukuy purgachishpaku ñukanchik partemantaka limpiapan, compañerita. Sumakpacha, sumakpacha, rikuy ña uyapanchik, nachu? Imashinata ukuman upyana, wakinpika hawallallami chukrinchik yanchik, nachu? Ukuman chukrishkapash mana chaytaka, mana rikuymanta mana chukrishkanchik yanchik, shinapash chukrikuna tiyan nin, nachu? Ukuman chaypami kay mushkira yurakuwanka chapunchik nishpami riksichirka. Kutin kay shuk yurakukunaka imakukunata kapan? Ña chaykupi rikushkapi, compañerita, ña kutin chaymanta ña kaykukunapimi shina rikupanchik, ñukanchikpa chaki punkishkakukunapa, ñukanchikpa kay, ñukanchik de repenteka imapa golpeta charishpa, wakinpika na imatapash churayta ushanchik, chaki punkishkakunapa kay ñukanchikpa casi, castellanopika pus ninakupanchik, ñukanchik runa shimipika kiya juntan ninakupanchik, nachu? Chaykukunapan kunan inflamarishka, punkishkapaka kaykukunata takashpa, chakikupika, kaykupika rikupanchikmi, ñukanchik kaypaka, kaypika ashna kiwaku nipanchik, kaypika punki kiwa nishpa rimapanchik. Kaykun punki kiwa kapan. Ñukanchikka kaypika Santa María ninchik. Wakinka ashna kiwa, según riksipanchik, nachu, kayka punki kiwa nishkakun kapan, nachu? Chay inflamarishkakutaka kaykukunata takashpa, shina churashpa kaypika wichayman tukyachimushpa ayudashpa kapan. Shinallata kaykupi rikushpa kutin como que ña kutin chakra recaída ninchik. Chakra recaída nishka kaykutaka kapan, nachu? Chakra recaída nishka shina mamitaku riksichishpa kamushka chaykukunawan, porque ñukanchik yapalla purishkaka chakikukunapi irritarin, yawarkukuna como que na circularin, chaykukunapa mayllarichun nishpa chashnakukunataka takashpa churakpika juyalla wichayman tukyachishpaku avanzachimupan kay yurakukunawanka. Chupukunapa, chayra chayra chupukunapi. Shinashpaka kutin wakinpika chayra chuputaka ukuman washajachin nara kakpika, si es que ña ashta avanzamushkataka wichayman tukyachimupan, compañerita. Shinakukunapi rikushpa shamupashkani kaykupika. Chay ishkay yurakullachu kapan, chay chakra shukka mayjanta kapan? Como que kinsa yura, como que kayka kutin ña kutin siempre kaytaka chakra recaída, kutin kay shukka ima kaytaka riksipanchikka, wakinka riksipanchik, imashtimi karkanchik, compañero? Hierba mora. Hierba mora ninchik. Hierba mora, filin yura ninchik. Ishkay shimi kan, nachu? Filin muyu ninchik. Filin muyu ninchik. Chayka, ari, shina. Chayka kinsantikutan chayka churana kapan, nachu? Shinaku churashpa. Punki kiwawan, chakra recaídawan. Chayku kapan, compañero. Nachu kunuchinaymanchu kapan? Chayka takashpakullami lulun frescokuta batishpa, kunuchishpa, tibillakuta llapichina kapan, nachu? Chaypi yurasana fintuku, shina llapichishpa, watachishpa kakpin, kaykutaka ña kutin tukuy ima, chishichu pakarichina o ima? Más que todo, ña na jatarita ushakukpika tutamantapash, chishipash, casi ishkayta churanallan kapan. Shinaku kapan, nachu? Chashnaku kutin kaykuwan ñukaku jampishpa rikushpakuka chashna shamupani. Shinallata ñukanchikpa cuerpo, ñukanchik lomo tullu nanaykunata charipanchikka, lomo tullu nanaykuna, cadera nanay, lomo washakunapi imatapash aparishka layashna ashta shaykurijun, ruparijun. Chaypan kutin ña kutin kaypika kunan nalbas yurakuta na apamushkani, nalbas sisaku, puka nalbas sisaku, llantinku, shinallata maymantapacha kutin rina kapan allpa chulukuku, shinallata kutin rishpa kapan ña kutin ña tarak sakuku, kari llantin, warmi llantin, allpa chuluku, shina chaykuta takashpa kutin ña kutin lulunkutallata batishpa, kunuchishpa, kay lomo shaykurijukpika llutarishpa pakarina kapan, ninanta lomokunata ruparijukpi. Chaypika churajuna kapan kari wawa leche ishkay cucharaku, warmi wawa leche ishkay cucharaku, batishpa kaykupika llutarina kay washa cadera tullu nanaykukunata charishpapacha. Porque ñukanchikka yapata trabajanchik, rupaypi kashpa, chiripi kashpa, chayka destempladota rikuna kapan, kuypi rikushpaka ña destempladota mandapani, pero kaykupika shina rikuchijupani, nachu, compañerita? Allipacha, allipacha, mashikukuna, riki shinami uyashpa kanajunchik, nachu? Ashtawan riksishpa katipanchik, nachu? Shuk yurakunata. Mama Josefa, riksichishpa alli kapankiman. Imakutata charipanki, mamaka? Ñukakuka charipani kaypi allku mikuna kiwa nishkakuta. Chay allku mikuna kiwa nishkakuka kapanmi infección ninchik, chaypakllata kay cebadakutallaka, granokutalla pallashpa kamllana kanchik. Ña chakishkata. Chakishka o frescotapish pallashpa kamllakpika tukyapanlla. Ya. Chay tukyashka, chay tukyakuta kamllashpa, chaypi pero kay yurakunataka frescotaka charinajuna kanchik. Chay charinashpaka ña chayku shuk 10 minutokutashnalla chay kamllashka cebadaku timpushkapika, kutin kay kiwakukunataka frescota. Cebadapacha cebadata, na chay muyuta. Kaytallata. Chay muyukuta. Ari, kay muyukuta kamllana, y yurakukunataka ña kutin frescokutaka ña charijushpaka ña kay cebada, kay timpushkapika, ña kutin kay pankakukunataka uray churanalla, ña kutin infusión shinakuta shuk 3 minutokuta shuk timpuchishpa chaykutash. Chayka imapa alli kapan? Chayka infección, chay wawakuna lanzajuy, ishpayalijuy, chashnakunapa chayka oreganokuta kaypika churana kapan, ama yapa fresco kachun, ishpayali, lanza, shinakukuna kakpi. Chayka chay ishkay yurakutallami chaykupaka lo más pronto nin shinakuta karapanchik. Allku mikuna kiwawan, shinaka oreganowan. Ari. Chaykuta, chayka allku mikuna kiwawan, oreganokuwan, chaymantaka kay kiwakullatami, o sea, ña kutin kiwapika payllata ripan, chayka kinsa claseshnalla rikurijun. Kamllashka kaywan. Ari. Shina, chaymantaka chay yakukutaka kutin chay yakukutaka karajunalla. Anchana muru kachikuwan, anchana mishkikuta churashpa, chaykutaka ashtawan pachaka, shina gota, limonkutaka tal vez shuk gota, ishkay gota shina shutuchishpakulla karana kapan. Chayka, imasha nin, chay ninanta tulluyashpa, tsalayashpa, rijushpa, ishpayalina rankaripika, chaykuka ashaku, ashaku, ña mama wawa ima chuchujukpika, mamapish upyajuna. Y dino kashpaka, wawaman malla karajushpaka, wawaman maski cucharakupi karajukpika, ña ashaku, ashaku, ña limpiarishpa ripan. Ña kutin chaypika, ña kutin ñukanchik kay tarak saku nishpa riksinchik, wakinka diente de león nin, wakinka leche kiwa ninchik, wakinka ima, kaynallaku, ima, na yaripanichu, shukta, shuktapa nin. Chayka indikushnalla nachu sisakuka? Ari. Indi taytashnalla. Ari. Llukshin. Chayka chashna, chaykuka kapanmi. Ñuka pacha, ñuka cuerpopi probapashkani. Chay vesícula punkishkapa, chay vesícula tukyanalla kakkunapa, chay operana nishkakunapaka ashta nanaywan ninanta revolcajushpapash kaykuta alli maki juntakuta japishpa, takashpa, pay kashkakuta maski shuk kashna copa valikutallapash upyakpika ratomi samaripan. Ratomi samaripan, pero novenariotapachami paktachina kapan. Payllata ashta ninantami ukupika trabajajun, ashta ñuka yaypi, yaypi upyakpika. Ña ultimollakunapi ña shuk kanchis viajekunata ña upyakpika como que kashna chashnami paskajun nachu ukupi. Shinashpaka ultimota upyakpika chashnashnallami yuyarin, porque ñuka pasarkani chayta. Chaymantami kay kiwakutaka churanillami sopapipash, torta de verdurapipash, Upaykutalla ensaladatapash, de repenteka maykush purikushpaka pay pankakuta hapishpa mikushpawanpash. Shina ninan, ninan hampi pacha kan. Hampi pacha hampi. Y kapan shinallata diabeticokunapa. Imashnata upyana kapan diabeticokunapaka? Chay diabeticopaka shinallata pay zumogutalla llukchishpa, shina vasopi siquiera novenariota upyana kapan. Shinallata ukuman chay operashkakuna, vesículata operashkakunapaka, ña ukuman kiyayashpa, ña na alli tukushka, ña hampika illanmi, cancermi nishpa, ña ñuka ushigutami shina nishpa manchachipashka karka. Chayka chaypi, y ñuka tayta suegrotami ashtawan pachaka rikuparkani, radiografiata llukchichishpa, ecografía nin, chayta llukchichishpa rikukpimi, tantanakurishkami ñukanchik nishpaka yurak shunkunti, yana shunkunti, tukuylla wiksa ukupika tantanakushpami shuk masa tukushka, ña chayka hampika illanmi, de ganami hampichin sakilla nishpa doctorka nirka, porque ña 80 años taytata charipani. Chay taytata shina nikpika, ñukanchikkunaka, o sea, ñukami shinata upyash, por si acaso nishpa, ashanakuta takashpa chay rurashpa, ashta nanaywanka revolcakukpimi, taytaman karakri chayta, de repenteka Diospa milagroka hatun hatun ninmi, karay nishpaka ashalla yakukuwan hawachishpa kararkanchik. Chay karakpika taytaka juicio tarishpa, alli tukushpa, pastillakutapash sakiparka, 3 meses a 5 mesesllami kawsanka niparka. Ñami shuk 7 añosman yarin kawsapanra kunan, kunanka ña kawsapanra kunanka 93 años, ari, chaykuta karashkamantalla kawsapan. Yanka paykuta takashka chay zumogutalla. Ari, chaykuta karashkamanta kawsashpa. Nachu kunuchishpa ima karana kapan? Na, yanka pastillakuta, chayka pastillata, ocho pastillata diario calmantepa upyakuparka. Chayka total pastillatapash sakiparka. Chayka, chayta ña sintishpami. Chaytaka punlla mashna viajeta karaparkanki? Shuk cada tutamantakulla. Tutamanta en ayunas, a las 6, 6:30. Chaymanta una hora después ña desayunokuta katichinchik. Ah, y nueve punllakama. 9 diakamari, 9 punllakama. Chaykupimi kay, chaykuta upyashkapakuka alli tukuparka. Alli tukushpaka chayka ninanta crini, feta churanika paykutaka ashta. Kunankunapimari patiokuna tukuy ladota fumigashpa tukuchishpa kiwakuta tukuchikpi wakayta wakani ñuka. Pipash tapukrijun yarin, kayajun, chaskipashun. Aló, buenas tardes. Aló, compañerita Carmelita, shuk tapuykuta, kay tía Mariapa numerokuta nacha facilitashpa alli kapanman, ayudaway, tía Carmelita. Ya, mashiku, ña kupani, a ver, a ver, anotapay, anotapay, mashiku, ña kupasha. Ari, shinaka, ari, ña kaypika yupaykutami tapujun, nachu, kayankapa. María Chalanca, 09 Ya. 88 88, ya. 33 33, ya. 83 83 22. 22. Ya, mama Josefa Guerreropatapash kupasha. 09 Ya. 85 Ya. 06 Ya. 31 Ya. 70. 70. Yupaychapani Carmelita, kay espaciokuta ñukaman favorecishkamanta. Maymantata kayajupanki, mashiku? Ñukaku kapani Mercado Imbayaopi trabajapani. Shinallata, pagui, compañera, kay numerokunata facilitashkamanta. Pagui, pagui, mashiku, shinaka. Pagui, mashiku, y shinallata Mercado Imbayaopi ñuka tukuy punlla, cada punlla uyani. Yupaychani, mashiku, yupaychani. Pagui, Carmelita. Shuk punllakama. Pagui, pagui, mashi. Shinami ña riksishpa, uyashpa katinajun Otavalo, Mercado Imbayapimi kapani nipan, nachu? Shinaka uyashpa kanajun, ari katipanchi, mashiku. Ari, kaypika ña riksichishpa kajurka imashinata kay diente de león nishpa nin, lichi kiwaku ninchik, indishnalla sisakuwanmi kan, nachu? Ari, shinaka kaykuta ninanpacha hampimi nishpa riksichishpa karka. Shinallata, imashina nipanchik, ukuman kiyayashka wakinpika llakikunata charinchik kaykunapash, shinallata diabeteskunapapash allipacha nirka. Ari, katipanchik ashtawan, imakutata charipanchik, mashiku? Ñukaykupika shinallata charipani, hierba mora ninchik, o de filimuyu nipanchik, chaykuwan, kay achukcha nishka yurakuwan, kay zambo ñawikuwan, kashnakukunatami chay ratolla, chayralla calentura hapikukunapaka takashpaku hawallapash kakuchipanchik, o sino paykutaka si chay kinsakuwan na ushashpaka ashtawan yurakunata tantachipanchik. Calenturapa. Ari, calenturapa. Y shinallata paykutallata ña kutin timpuchishpakupish ukuman yaku timpushkakupi uray churashpa shina ashakutalla timpuchina kapan, sinoka yapata timpuchika hampi wañunkami. Mishu shimipika infusión nin, chashnakutalla. Timpushka yakukupi churashpa, killpashpa. Ari, shina killpashpakulla upyana kapan. Chayku. Y kay moradilla nishkakuwan, kay sankachullku ninchik chaykukunawan, kay patakuyu shinakukunawanka llakipinakunapa, ñukanchik uma nanaykunapa, llakipinakunapa, ashtaka, ashtaka kiwakuna, pero faltapanrami. Shuk wakinpika 12 kiwakuta karapanchik uma nanaykukunapa. Chayka kaypika kunanpi Llakimanta umata nanachikukpi. Chayka ricaída nishka, chay allpa ricaída, punta allpa ricaída nishkami illapan. Kunanpika na tari ushapanchikchu, lastimosamente, fumiganchik, patiokunapika cementota reganchik. Chay cemento regashkapika illan, shina wasi sikikukunapi kiwaku nika, millaypa kiwakuna huntarian nishpaka fumigashpa, llakiñaypa tukuchipanchik ñukanchik. Chaymi ñuka sintiripaniki tal vez. Ñukanchikta ima shuk piñay millay, millay cosakuna revolcachirishpa makakutashna allpa mamitata rurapanchik yashpa llakiñapan, chay tukuyta fumigashpa, venenokunata regashpa, ashtaka hampi ñukanchik abuelitakunapa riksishka hampikuna tukurikpi ñana maymantapish hapi ushapanchik, chaykunapish ñukapaka llaki kapan. Ari, shinapacha, mashikukuna, ñukanchik allpa ricaída ninchik, o ña kutin ayawachi nishpapish riksinkarianchik chaytaka. Ari, shukkunaka allpa ricaída nin. Ayawachitaka riksipashkanchik, kayta ayawachi nin. Kunanka imashina nirkan, chakra ricaída. Chakra ricaída. Chakra ayawachi. Allpa ayawachi ninkarian. Chayka, ña ñuka ricaída ninkarian. Cuchillota hapishpa rinllakarianchik. Ri, ri, allamunki, ricaidata allamukri nikpika, ña wasi waskipillatama tiyan karian chay horaskunaka, yanka wasi patallawakunata muyunti. Hatarichipan karian. Wañuka mamitaka culera llaki sentimientowan tukurishkakuma karian. Shinakpika chay ricaída kiwataka ashta makipi chayka kunanka mapa nishpa del todo mancharinchik. Puntaka fondo yakukupima churashpa, fondokupima yakukuta churashpa chay ukumanka nachu sankuku kunchuku quedak karian. Chay kunchukutama maskashpa, chay ricaída kiwataka makipi hakushpa, takashpa, finduku tilakupi shushushpamari. Chaypika shuk gallo cristalkuta ima shuk kinsakuta shutuchishpa karakpika, wañushkakunapish kawsarin karian, yanka desmayashkakukuna, culera llaki sentimiento imakukunamantapish shinakukuna. Imata gallo cristal kapan? Chayka gallotapacha, gallota, kawsak gallota hapishpami, chay cristal yawartami chay shutuchishpa karan karian. Ñukanchik kinsakutalla karapashkanchik. Cierto, allichu kan chaypish? Ari, mama María, ashtakuta riksichipay. Ñuka chashnallata, maypika ciertomi kan, compañerita, siempre ñukanchikpa hampikukunaka ashta tukuylla minishtirishka kan, cierto, maypika ñukanchiktaka shina yachachishka kapan, maypika cierto, siempre tutamanta hatarishpapash, 5:30ta hatarishpaka, Diosta mañashpa chay plantakukunataka perdón nishpa oracionkuta rurashpa hapipaychik nishpa yachachipashka. Chaykullata katishpa kapanchik. Shinallata chishikupi kashpa, chashnallata plantakutaka, como que ñukanchikta tiempokunapi rikushkapika, kusakukunaka akchakukunamanta pilashpa ima haytashpa makaklla tiempokuna kashka. Chashnallataka, pero pay plantakupa kawsak, pay Papito Dios churashka, kaymantaka payka tukuymi kawsak kan nishpaka, siempreta chishikupi kashpapa, chishi ansiakuta hapina, tutamantaku hapina nishpa yachachipashka. Cierto kan, chay plantakukunapi rikushkapika, si tukuyku shina ñukanchikpaka ima laya hampikukuna tiyapan riksikpika. Ñukapa riksillapita shina kan hampikuwanka, tukuy compañeritakukunawan trabajashpa shamupashkanchik. Hampikuka cierto tantachishpallaka 39 plantas como que ñuka riksikupika fresca kashkakutaka riksimupashkani. Shina plantakupika como que kunanpika hasta más maypipash hasta kuchunakupika ninanta llakirishpa rikupanchik ñukanchikka plantakuwan trabajaymanta. Ña riksishpa, yari. Riksishka. Na riksishpaka anchuchina yashpalla shitapan. Chaykupi rikushkapi ciertomi wakinkunaka desmayashpa shitarikukuna tiyapan, nachu, wawakunapi kashpa, mayorkunapi kashpapash desmayashpa shitarishpa, ataque nipanchik, wakinkunaka shinakukunata charipan. Chaymanta rikushkapi ñukaka kutin shina rikupashkanika, ñukanchikpa ñakcha sisakuwan, ñukanchikpa kunan kutin kaypi sábila ñawikuwan timpuchishpaku yakuwataka serenupi pakarichishpami gallo cristalwataka umakuta kuchushpa, 12kuta shutuchichishpa, upyachichishpa, kawsachishpa rikumupashkani, compañerita. Kutin gallo nachu wañun, mama? Na, chay uma cristalwamantalla shutuchina. Na, chay umawatalla. Chay chispa shuk bolakuta charin, chayta silluwan chispalla llukshin. Chaykuta na. Chayka shutupan, chaykuwanka mayoría shina chashnakukuna, wakin kutin avanzashka, avanzashkakukunataka kutin shuk hampikukunawan rikupashkanchik. Chaypika como que ña shuk hermanito shina ñukakupa iglesia católica kapani, chay hermanitoku willashka kawan ñukaman, pero ña mashna tiempo kanchik shinakupi, hermanita, chayka ninantami alli kan nishpa. Chaypi yapalla ña maypipashka nina avanzadokuna desmayashpa tukurinakunka, hasta ña ima hampipa na chayashka. Chaykupika como que ñukanchikllata, pay Papito Dios ñukanchikkuta chikarinpa panteonmanpa, chay tullukuta llukchishkakuta alli alli umawata mayllay, shinashpa yanuy leche yakuta yanushpa upyachichi, chayka en pazmi. Cierto, mama. Sumak pacha, riki, uyanakupankichik, nachu? Kay hampikukunata chay vino de uvakuta churashpa, vino de uvakuwan. Chay shinakukunapi rikumushpa shamupashkani, compañerita. Shinakukuna hampimushkanchik ñukanchikpa chaykarinpa, tukuy ukupika hígado, riñón, vesícula, apéndice, cálculo, chaykarinpa corazón, ima layatapash kuypika pakta llukshipan. Ñukanchikka kuykuwanka igual kapanchik. Chayka como que imatata karana kanchik, tukuy kutin frescokukunata karana kayka frescota. Ña si es que ña kutin na frescota karana kayka destemplana kayka destemplanata kutin rikupanchik. Shina golpekullata rikushpa katinpanchik, compañerita, shina kutin yapalla presión, fiebrekuna alzarikukpika kutin maymanta kutin frescokuta faltapanrami, cierto. Ñukanchikpa 35 plantakuka frescokunapi rikushkapika, chaykukunapika imatata churanchik shinashpa armachinakukuna iman kapan, nachu, compañerita? Ashakuta kaypika shuk tapuykukunata tawkami tapunakun, nachu? Shinapish tapunakun, ñawipi mancha llukshishkapi imatata churana kapani nin, nachu kiwaku ima tiyapan nishpa tapun, shukka prostatapami na alli uyaparkani nin, shukka kutin washa nanaykupami ima kiwakupacha niparkanki nin. Chay kimsa tapuykuta kutichishpa alli kapanchik. Ya. Prostatapa rikushkapi nikuparkanimi. Prostatapaka kaykupi ñukanchikpa jicama, yana mashuwa, ñukanchikpa kayka como que ña piki kiwa ninchik. Ñukanchikpa kutin kayka ña kutin kay arrayán, tifo negro. Tifo negromantaka como que ña kakupan mayta. Tifo negro, tifo negro, kaymantaka kutin. Platanillo. Ari, como platanillo. Kaypimi churana kapan linazaku, faltapan kaykupi churanaka linazaku. Shinallata flor de blanco nishkakupash faltapan kaykukunapi churashpaka chaykuta. Nalba? Na, flor de blanco. Flor de blanca nishkaka shukmi tiyapan. Flor blanca, flor de blanco. Rantina tiyapan. Chaywata ñutu ñutu algodonkushna chaykuta churashpa chaykukunawan ñukanchikka upyachipanchik prostatapa, infeccionkunapa, ñukanchik warmi partikukunapa. Chaypi churanata munashpaka kaypika churakunapashmi kapan, como que ña rikushpaka, asha tsawar mishkiku. Asha chaykarinpa mama chashpaka warankuku ima churashpaka golpe kaypika como que yaykukupan, asha ashakulla kashpaka kaykukunallata avanzachipanlla. Si es que avanzashkapa más avanzadokunapa kashpaka como que chaypipash yaykukunamaka 25, 26llapash yanurikuna kapan tukuy tantachishpaka. Shina yanushpaku kaykutaka kutin ñukanchik kutin, pero kuypi rikushpa más avanzajuktapa testículo, pene imashnaman kaktapash rikushpaku chaykuka karapanchik. Shinaku trabajapanchik, kutin asha ashaku katipanchik. Katishpaku rikupanchik. Kutin ñawi manchakupaka. Ñawi manchagupa rikushkapi, como que ñukanchikpaka chaygupi rikushkapika, ñukaka rikupanimi, ñawi manchagupika como que chayralla unkushkagukuna sirishpa ima kakpika, ashana sabilagu, ashana como que ñukanchikpa avenagu, cuchara junda lechigu. Chaymantaka Wagra lechita? Wagra lechigu. Chaymantaka churapani shuk quinoa mayllashka shuk cucharagu. Chaymantaka churapanchikmi kutin ña kutin, imashti, pepinillogu. Ya. Chaytami puru puruwata licuashpa como que mascarillaguta rurashpa tuta puñuna kapan. Chaygu kapan ñawipa kashpaka. Pichari kayajun, chaskipanchik. Aló. Buenas tardes, compañerita. Numeroguta dictashpa karaway nishpa kayarita rurajupani kay wañuk jipash tiyukunamanta. Ari, mashigu, ñami ña yarichiparkani, nachu? Shinallata Otavalo kitipi, kay jambi wasiman kimirinallami kapankichik, nachu? Ari, ña las 9manta las 4 de la tardekamanka chaypimi de lunes a viernes kay mamakunataka ña maskayta ushapankichik, mashikuna. Shinami ña pachagukuna puchukarishpa kan, shinaka ña ashaguta paktachinagu kashpa, shina paktachishpa ña tukurinajunkapa, mashigu. Ya, pay, compañerita. Ya. Ya, pay, pay. Ñuka rimapasha shinallata kay uksha partigumanta, imashinami ñukanchikpa mama Dolores Cacuangoka runakunaka ukshashnami retoñashpa kawsanchik nin ña. Chay kashkamantaka kunanpika ashtaka gentekunami abortota charipan, nachu. Chay abortota charikukkunapami kay uksha, kari ukshagundi, warmi ukshagundi, uksha yakuguta yanushpa upyana kapan mishkiguwan. Chayka mashna yawar rijushpapash chayguwanka kidapanlla. Chay kidashpaka casi casi, sino que reposo nin sirishpagu, shuk delicado, shuk semanagutallapash sirijuna kan, chay yakuguta upyashpa, samayguta vichayman aysashpa, vichayman aysashpa sirijuna. Y chakigutaka jawaguman churashpa, almohada jawagupi churashpa, shina directo sirijushpa kajukpika, chayka ashtakatami kaykunata na rurashpa wawakunata shitapan, llukchiripan, ña amenaza de abortomi nishpaka doctorkunaka llukchipan, llukchishunlla, lavadota ruranlla, kan wañunkimi, sino kashpaka wawa wañunkami, kan peligrosomi kanki, kanta salvankapa llukchishunlla, operashunlla nin, na chaychu kapan, wakingukunaka salvaripanmi chaykunawan. Mayjanta kari uksha kanka? Ashaguta raku tablallagu kayka warmiguka kapan. Ya, mashigu. Yupaychanchik ashtawankari shina rimarishpa shina katinkapa mañayta churanchik, manachu? Ari, kaypika miércoles punllakunatami shina rimarishpa kanajuykunata charipanchik, nachu, mashigukuna, kay jambigukunamanta, wakinpika, wakinlla yuragukunata charishpa likanchikman ashtawan tapuykuna tiyakpika chay jawalla riksichinkapa, nachu? Ya. Ari, shinami ña charishpa karkanchik, shinaka mashi María ña wayramanta llukshina tukupanchik.